Chini somajo bo onek badi tongo. Obno buchile wngkha. Bwkha nangkha belai. Dada Mithun ni acting ekdom mane to, like, first time Kokborok theater o naimani kaham no wngkha. So, je expected khaimani obo kaham no. Movie to ekdom inspiring ekdom. Kamo tabuk, tabukni situation no romwi amo ekdom best khaijak. Belai kheno kaham da. Belai no swrwngmung bo tongo hai khe bo oro kwbangma naithai tei kothai tongo. Bwkhao tamo sanai omo explain khaina rwngliya. Naithok betha khe first time movie nai Kokborok movie. Amazing movie, je film ni content tai film no je direction rwkha, like a wonderful. Ang request khaio joto Tiprasa rokno, o movie no norok please khe buchiwi naijadi, belai khe kaham je chini society o nangkukma message o movie ni bisingtwi chwng mannai, tei je tabukni chaya jora o chwng jotono kaisa tei kaisa no logi riya wngmani o movie o belai kaham khe explain khaikha, belai khe ang hamjakha o movie naimani. Chwng oro tini wai hall o 100 rupees khe pay khai naimani, ang value khaio more than 5000 rupees ni value hai ang mankha. 100% ni bisingo bebak no nangjakha, tamni hwnba bai ani mokol mwktwi ma kokha. Tabuk ani bwswk pai. Dara film nai bahai ma tongkha kisa sai khna rwgwi. Ani expectation mokjak kho dakhuno. Mane ar na sasu dini pore mane feeling, feel phaio ta film bisingtwi je background Tiprasa movie rok ni mane agi rogo to naikhe ani bulai toklaio aswk rok simi. Meni khe wansugwi tongmani bo omtwi haino ongkhortok hinwi wansuk tongmani je wansukma mote no wngkha. Hambai belai je crew member tongnai rok jotono hambai yapharo bo hai movie bwskang salo tei nung nangthung. Hambai.